Parlamentu Nasionál husu governu apoia fasilidade ba seguransa marítima hodi kontrola rekursu mariñu. Parlamentu Nasionál liuhusi Deputadu Manuel Noronha husu ba Unidade Polísia Marítima atu servisu hamutuk ho F-FDTL, komponente navál no órgaun relevante sira seluk hodi kontrola peskadór ilegál sira iha tasi Timor. Reprezentante povu hato'o asuntu ne'e ligadu ho peskadór sira husi parte NTT Indonézia, ne'ebé ho ró halo peska ilegalmente hakat liu mai tasi Timor foin lalais ne'e, ne'ebé virál iha rede sosiál. Kona-ba ita-nia peska ilegál ne'ebé mak foin daudaun semana laran akontese, katak iha ró-ahi ida ilegál mai kaer ita-nia ikan, ida-ne'e importante tebes, hanesan nasaun ida, ida-ne'e ita-nia rikusoin, ita-nia reseitas. Ne'ebé mak bele ajuda ita-nia ekonomia. Liuliu, ita bele fornese ba ita-nia ekonomia iha ita-nia nasaun laran. Agora, ne'e problema ida ema na'ok ne'e hosi ida-ne'e. Ne'e presiza mós, ita presiza haree lai, tanba ida-ne'e parte ida ne'ebé maka bele asegura, bele halo kontrola ba área sira hanesan ne'e. Por ezemplu, Polísia Marítima, F-FDTL ida iha relasaun F-FDTL ida kona-ba marítima nian, i depois alfándega bele servisu hamutuk, halo kooperasaun para bele halo kontrola ba ita-nia tasi sira-ne'e. Tanba ita hatene katak ikan ne'ebé sira mai foti, balu kualidade boot tebes. Sira kaer ikan hanesan baibain di'ak, mas se sira kaer ikan ne'ebé maka folin boot, signifika katak ema foti tan. La'ós ikan de'it, dala ruma iha buat seluk ne'ebé mak sira bele foti sai husi tasi laran. Tanba ne'e mak hanesan reprezentante povu husu ba governu atu halo koordenasaun ho parte kompetente sira ohin para atu bele kontrola, mellora di'ak liután ita-nia tasi sira-ne'e. Deputadu ne'e mós husu ba governu, liuliu ministériu kompetente atu apoiu fasilidade ba seguransa marítima hodi halo kontrolu efetivu ba rekursu sira iha tasi Timor. Ita-nia rekursu menus hela menus, ida-ne'e ligasaun ho sira ne'ebé maka servisu ba área ida-ne'e. Tanba ita bele hatete katak kuandu rekursu menus signifika katak presiza aumenta. Se iha ona mak la funsiona signifika katak sira ladún fó atensaun ba área hirak. Ita-nia fasilidade ró mak ida-ne'e, ita-nia ró ne'e nia volume la boot para atu bele halo operasaun ba tasi ne'ebé mak boot. Ida-ne'e maka se karik bele husu governu bele tau orsamentu para hodi haree ró-ahi ida ne'ebé maka bele hodi halo servisu ba kontrola área tasi ne'e, tanba ita hatene katak Timor nia tasi ne'e boot. I ita mós presiza haree ita-nia ema sira ne'ebé mak halo seguransa ba área marítima sira-ne'e, presiza sira-nia kondisaun. Presiza sira-nia kondisaun, presiza sira-nia materiál para bele apoiu sira. Liuliu mak ró-ahi ne'e. Iha fulan kotuk Autoridade Marítima Nasionál no Komandante Komponente Navál hateten, husi inísiu tinan 2026 ne'e, militár Komponente Navál konsege deteta no hapara ró peska ilegál hamutuk 50 ne'ebé sirkula iha área tasi Timor. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.